All right, so Bobrisky was arrested this morning at Seme border post on Oya, you all should get seated as I welcome una to this episode of Cruise Gang. You know how we dey do am, una take the front seat. As you dey take the front seat, carry very cold drink and popcorn, because this will be a very long gist. This gist na between Bobrisky and VDM. Una know say after the whole cook and bull thing between Bobrisky and VDM, when Bobrisky come come out from prison, VDM come talk say Bobrisky no go prison, say they keep am for apartment. You know, people come send Bobrisky money. VDM come dey vex. Una know say for our previous episode of this very gist, we talk say Don Jazzy later send VDM 100 million naira for the NGO work. But e no stop for there o. As Don Jazzy come send am 100 million naira, Bobrisky come come online, come dey talk say why VDM no reject the money. Say shebi VDM dey drag am because say people send am money. Say now wey they send the own, why e no reject am? You know, Bobrisky come dey laugh am. And today, they suppose meet for court. They suppose meet for House of Rep, Bobrisky and VDM, because VDM come bring back the matter. Say make dem investigate Bobrisky well well. Say as e no stay for prison, e wan know why. So e come dey bring plenty plenty evidences for internet. So today wey be 21st of October 2024, they supposed to meet for House of Rep. No understand. So now they come catch Bobrisky as Bobrisky dey escape. Bobrisky be dey escape o. E be wan leave Nigeria to Benin Republic. E come tell another person make the person sign im ID card. They come hide am for inside motor. No be small thing o. Hide am for inside motor. E come squat, bend down, make dem no see am. So person come sign im ID card o. As the person sign im ID card, make e come out again. Na im they arrest am for border, Seme border. Na im they arrest am for Seme border. As they hold am, person come send VDM message say Bobrisky wan escape o, wan comot for Nigeria because e no wan present himself for House of Rep. E wan just run before they go come catch am, but e no know say they go catch am for front. Na so they just hold am o, send VDM message. Na im VDM come say all those cho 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 wey im dey make online, na be say e no get power abi wetin. Because the other time when they arrest am, na im godfather talk say e no go go prison. Say make they even carry am keep for that apartment. They come even give am maid wey go dey help am for the apartment, you know. They come even hold the phone. They no collect the phone from am. E dey with the phone, e dey come online, dey see things. Na im people come dey say whether now that same godfather go help am for this situation, because this one tough o. This one tough. Imagine them arresting Bobrisky in the border. But why e dey run? No be say no be true. Wetin VDM talk no be true. So if no be true, why e come dey run? Abi na true? Because nobody dey know wetin dey happen again. This one go come, e go do one action. Then that person go come, go do another action. Dem just dey confuse us. Make dem come out plain. Because after VDM talk that kind thing finish, Bobrisky come say the call wey he make when he dey for prison no be him voice be that, say na AI. But the voice sounded like Bobrisky, like the way wey Bobrisky use dey talk, the way wey dey use dey pronounce him word, na so the voice sound. But Bobrisky say no, no, no be him voice o. Say na computer. Okay, if no be your voice, say na computer, why you come dey run go Benin Republic? Una no dey understand. Cruise gang, are you following the message? Why you come dey run if na really, really computer? Why you dey run? No, make we really, really get into this gist well. Why you dey run? So let me say people for this Nigeria, all these big, big people, dem no dey serve their jail term, abi how dem use dey do am for this Nigeria? After we go dey say, ah, our president no dey do us well, but we dey do ourselves well. We dey do ourselves well. We go say, the government is bad. You yourself, are you not bad to the next human? Because when dem go put person for prison, e no go go. Dem go give am better apartment, you know, give am maid, give am maid, give am phone. E go even dey stroll round internet. Na im VDM come dey talk say if the internet people think say e dey lie, say dem never arrest Bobrisky, say make Bobrisky come out do video. Say make Bobrisky come out do wetin? Do video. If we think say e dey lie, and e don dey go like 9 hours now, we never see Bobrisky online. E never post anything. E never post himself. E never post any video of am say maybe e dey chop or maybe e dey waka, or you know say Bobrisky like to dey shake her bunda. We never see any video like that. So let me say, truly, truly, dem don arrest am for the second or third time this year. Dem don arrest am. Na wow, this matter go long o, because una know say Bobrisky and VDM, dem be two parallel lines, dem no dey join together. Where this one dey follow dey come, no be him the other person go follow come. So dem be two parallel lines wey no dey ever join together at all. Dem dey get beef with themselves. Dem be enemies, because people dey say VDM dey jealous Bobrisky. Say na everything wey Bobrisky do, e go carry for head. But you know, people with their different thoughts. So Cruise Gang, wetin una think? Put your opinion.